kilawm lopi nang seh manun lungdam ing, nuam zong nuam ing. Ka mai a gente, i pate i ute, ei mi lakah hih ci zaw leh cih nang a om lo pate vive, thugente uh hoih mahmah. Amau a nuntak sunginah tampi tak tuak khinin tua sung paninah eite theih ding tampi tak vaikhakna nei hampha tek kisa ing. Kei pen pastor la hi lo, politician na ngai hi tama la hi lo. Mipi mai-ah gengen hi khol keng. Ka sep pen ka khantohna ka sep thukhen hi in kum 30 val bang ka sep in. Thu sau sau ki-at lo e, i cih nop pen kisisuk pah cih dan, kamsiam dan a kizang lo khat hi sinsiat ah. Tua khit tak ciangin ah UNICEF ah ka sep kum 7 sung khawng pen humanitarian cin luta cin sana muh a cih leh development khantohna lam a kigawm khawm UN nasep khat hi. Tua hi-in ah upadi lam pan ahi zong, thukhen lam pan ahi zong gen kei ning, biakna lam pan zong gen lo ding ah, leitung mitmuh tawh tawm kikum nuam hang. Thu kikup bel ko khat hi, thugen bel gen mun khol lo. Tu laitak a i nuntak zia 2014 leitungah Global Village, leitung veng khat hi hang a kici ta hi-in ah, ei mite leitungah i dinmun tu laitak bang hiam, i kosena i dinmun le i nusiat ding le mailam gamtatna dan ding thulu thum tawh hong gen in cin tua hong gen ning. Nidangin a pen leitungah a zawng a hau in kiteh pah lian hi. World Bank ten zong tua mah zang lai. Tu laitak a tehna uh ah ni khatin ah dollar 1 le mat 1 ci ni, 1.25 US dollar. Tua zah ciang ni khatin a hih zawh kei le pen extreme poverty, a zawng mahmah ci uh ahi ve. Dollar 2 ciang ahih leh a zawng kici. Tua bang a tehtete pen Kawlgam pen, Kawlgam a mi 32% bang pen a zawng mahmah hi hong kici. Ei khamtung gam pen bel za ah mi 70, 73 bang mizawng sazian sungah hong koih uh. Tua sungah pen khuanawl lam, gamnawl deuh, khuata lam deuh pen 81% bang pen zawng mahmah hi ci. A tehna dang khatah zawng a ci uh ciangin ah a sum ngah khempeuh lakah 70% pen an bangin bei hi ci hi ve. Gualnopna, nikten puansilh, khualzin, mawkmawkna cih bang. Tua tak ciang lungnop nading, gualnop nading khawng a a kizang lo. A neih khempeuh lah 70 pen bel antang zing huan nitak huan ding nei hi a cih, tuate zawng, tua zah bang hi ci, khamtung. Hei ang tun ciangin tawmcik kikhel in ah UNDP te hih diakdiak bang hiam ci, UNDP pen, a D pen development hi pai ve. Phunphio ci Kawlten, en khantohna i ci ding hiam cin. Tuate a teuteh sumtang bek tawh teh lo uh tun. HDI cin kum khat a khat vei ta, leitungah gam khempeuh phunphio lam panin ah a et ciangin ah bangzah nam hiam cihte pawl dan a a teu ahi ve. Tua in Kawlgam pen tu laitak gam 187 lakah a 150na hi ve. A nuainung ei sangah zawngzaw tawmta ci ding hi. Bang tawh teu hiam cih leh sumtum zong teh mah uh. Gam sung sumtum khempeuh a mi phazah tawh hawm in ah bangzah, tua zong tehna nam khat hi. Tehna nam khat bang, a gam sunga mite a khan bangzah sau hiam kici ve. Tu laitakah sawt leh kum bangzah nungta ding hiam ci. Tua tak ciang tehna nam khatah kum 25 pha khat in ah a khan sungin ah kum bangzah sang ka hiam ci. Tua teng thum teh khawm in ah tua tawh a gual uh hi in, leitungah Norway in a khatna ngai. Tua lamsang a maw, Norway pen a gam neu mahmah khat hi in ah, kan lunzin a na muh ciangah pen hau lua in a sum zat nading a thei lo zah khat a gam hau khat hi in ah, a gam neu mahmah hangah mi nak khuh mahmah. Ei Kawlgam ah zong democracy ngah nading khawng nak khuh mahmah te ahi ve, DVB TV khawng a kipan maw. Tu laitaka Myanmar Peace Center, Ngeingchen Center khawng sum beite amau a tampi tak a pai hi. Amau hong nak khuh mahmah. UN a zong nak khuh mahmah cia, a gam a neu hang thu nei mahmah ahi ve. UN te ban kihta mahmah. Tua gam khat hi. A nihna Australia, ei mi tampi tak tung maw. Gam nuam i ci ding hi amah. Ei kiangah tu laitak i kum nuntak kum pen a kituat ciang kum 66, 70 dektak khawng kinungta ci. Tua tawh gam khangto lawi tehna khat. Tua tawh teh leng Judea pen kum 77 bang na na nungta hi ve. Mi Laos pen i simmawh hangin ah kum 68 bang a na nungta hi. ASEAN gamah Cambodia le Laos in ah hong khengto ta in ah ASEAN gam sawmah ei pen a khangto lo penpen gam hi hang. Biakna lam pan thupha bel ngah maw, biakna ki-um mahmah ahi hang leitung nuntakna pan thupha ngah gam hi khol lo. Thupha mah ngah minam hi khol lo, leitungte tehna. Tua ciang leitung a kinei lo khat, Bhutan bekin a neih khat bang lungnopna, peace lun, happiness indicator khat nei ci ciat ahi ve. Amau gamah tua pen teh uh. Leitung mun dang om lo. Tua khat ve teh khit tua ciang North Korea ten eng in teh mawkmawk in ah 99.9 pen lungdam mahmah hi ci ve. North Korea amau le mah kithat ziahziah e. A panote khawng ui khawng a neksak sak luk gam ci leng maw. Tua bang dan. Tua in Kawlgam pen lapi layu, agadi laisamu, tua lam zong nung deuh in kihi in ah, gam 178na, 157na, nuai nung pen mah, i nuai a tam om khol lo. Ei pen tua lamah a minthang maw, i min ngahna tua lam sang hi. Tua ciangin ah nung lamin World Bank ten khat veng sam uh in ah, Kawlgamah bang kan dah ci nei, Kawlpau zong kong huh leng hoih ding, koi gam lam huh leng hoih pen ding ci. A gam hih Taine Pine dan nai tu le khamtung hi pan teh mi 73% bang a zawng mahmah hi ka ci. Tua khit tak ciangin ah a kan dah danin gen leng hih i mei kisia tun thum vei kisia ta. I gam sungah za mi 23 bekin electric nei ci mawk ai ve. Tua ciah i government cin kumpi na thansak kei hanga a mei ding mahmah om nai lo. Meilam amau zong huh sawm mah uh. Meilam zong American te zong tampi huh. Meilam zong 23% bekin nei. Phone pen gam 193 a kituahna lakah cell phone, handphone a tawpna hi ve. Mi gamah mi 100 phak le phone pen 250 bang pha hi ve. Tun pen ei ngah dekdek ding, tu kum khawng cia tampi tak a khangto nuam a, a kilawp kei leh bang ci ding hia, tua om leh i nuntak zia zong kilamdang takpi ding khat, tua khat hi. Tua tak ciangin ah ECCD, naupang sang, sang kah ma sang, tua pen Kawlgamah mi 22% bek kah. Tua pen UNICEF kam lai a kumpite kiang kinak gen mahmah. Hih pan i pattah a mi tampi a kah ciang gam khangto pan ding hi cihna pen tun amau hong let kha na hi cia, July kha tamara pan zong meikhon khat gen in ah, upadi thak zong ki in ah, Asia gam ah pen 50%, 47 bek kah hi ve. Ei 22% bek kah, naupang sang. Tua tak ciang nung deuh in zong no sim kha ni uh teh, tuate pen a ki-publish sa vive, thusim hi lo, a om sa vive maw, no zong na theihsa uh inteh. Sang kah a kipan, tanglang a kipan tua kah toto pen 500 bek Kawl ah i tung ci ve. Tua lo teng pen lam kikal ah maw, buaih ngah man nawn lo, tan 10 a on le zong ong, tuate tan 10 ciang tung zo nawn lo. Tua tak ciang nasep ngah lo pen mi 37% pha ci Kawlgamah. Ei hi taka a tu sungah bel sang naupang le nasep neisa le kipen sensa i khan cin maw, nasep nei lo om taktakin om khol keng. Tua tak ciang cidamna lam sang pen 2000 kum a kihih pen i nuai-ah Sierra Leone, Africa gam bek om. Tua pen sayen kikauh thei lo, tualgal piang ahih cianga a kauh, a kikauh thei khempeuh, sayen a kidong, a ki-en khempeuh lah Kawlgam in a tawpna ngah. Tua ciang OPD khawng i pai a, zato khawng i pai a mate, hong kihih khiamkhiam ding, na sak uh a hong kihapsuk ziau leh ahi mah na na hi ahi ve. Leitung a tawpna healthcare system mate, tua bang dan. Tua tak ciang mimiu mai, len mai, leilak a kiphum bomte, leitungah Afghanistan tawh Colombia khit ciang a tam pen thumna hi hang ei. Tun MPC khawng kigengen leuh hong kilem khit uh cia tua pen sep pia sep ding a om ding. Bang hang hiam cih leh khamtung khawng om lo hang, mi gamah gam Leitunga sawtvei a kido pen tualgal omna Kawlgam hi lai hi. Kum 60 val a kido tu ciang thau tawh kikam ngekngek. Tua sungah pen kumpi galkapte bang kihtak penpen uh tua ahi ve maw. A min ngak kul se lo inah palkha le ai ke kigalsai le liam si vet lo. Liam inah buaisak mahmah. Tua cianginah cancer leitungah cancer tamna pen a nihna hi a ngei. A hara lamah a sia pen a 43na. Thangah nang om bel lo. Seihcua si ah leitung a khatna ngai ve tu laitak. Methamphetamine mete. Ei mite a pa diam thei lo. A pa loh nading dena i siate genna banga thungetna lamah i kial ding. Beng, opium, a nihna. A khatna pen Afghanistan gal piangpiang ai cia kuaman lo khong va tuate pawl va kham man dihdih lo ai ve. Tua ciang sipuai bawl nading World Bank tenah survey bawl inah Kawlgamah sumbawl, sumbawl ka cih ciang a mawng khui lo maw, tua sipuai bawl nading inah kipan leng haksa ding hiam a cih leh leitungah 189na haksa lua sipuai kipan ding hi leh. Tua tak ciang sa chohchoh leng i sa choh dana enforce nading a khial lam, a ciampel lam khong bang a yiyu nading ci nei maw, hih nading 188na. Hong kimuang lo, investment pen hong tun zuahzuah lo na. Tua tak ciang investment a hihte a gamten, Kawlgamten, ei gam sunga India, America, Sen gam pana hong pai investment te en i vat bang ci ding a, a man lopi na kihloh na i vat cin kepsak hiam cih 182na. Sum leitawina ah ngah nading a haksa pen 117na. Tua ciang sum gawp, lumuai, insolvency, bankrupt mate, tua bang hileh pen ama dinga pen a haksa pen 155na. Tua tak ciang van lei, inn lei, mawtaw lei, matpongten bawl ding haksa pen 154na. Na khat lam nuam, sau lo i, khunpiu chiat, ko bang biakinn lam nading kum 4 val thungetna tawh kingak ahi ve. Leitungah 150na ahi ve. Hak baih lo, a haksa penpen cihna hi. Tua ciang ei teng sukhak, tu laitakin a gen mahmah constitution a ci khan upadi kum 14 kisuai in i suai khit tua kideih lo pah e. Khel nading a haksa penpen leitungah baih lo lua mate. Tua bang gama tu laitak i dinmun ahi ve. Leitungah Kawlgam pen a zawng penpen gam pawl hin a zawng penpen gam sungah khamtung mite, ei mite a zawng pen na hi to lai. Tua cianga i cost-te pen na sep bei baih lo ding hi. A tu le ta khang dong a sep ding om ding hi. A D pen development ahi ve maw. Tu laitak Kawlgam dinmun tua. Tua tak ciang i nusiat huaite cin tua bel tam gen khong bang hang hiam cileh theiak khol lo inah a sep ding a haksa bek hin mate. Zatep khatin a zatep hoih lo thei. A yang a kidek ding haksa ci bang danin ngaihsun hi. Kawlpau zang leng tagu gawng san thei hi ve. Giat diak Tedim lam kigen nin maw. Ei pau lam pen met nading hileh, ai tua met nading hileh thei mahmah. A hiang tangpi met nading pen kisem khol lo hi. Tua ciangciang kei muhna maw, khial zong khial thei ding. Tuate kithutuak lo. A kithutuak hileng hih sung bang ci lo. A khan bang dim le ta um kai ve. Lut man kila lo hinah zumkhang ni kibawl pen mate. Khat le khat tua takte info share. Khat le khat i theihte kihawm sawn khol lo. Khat in thei khinkhian. I uk dan khat mate, i pianzia dan khat. Tua tak ciang kizahpih, ciamnuih zong kithuak lah. Ei sungah maw, tuate pawl zong kikhel ding hoih in um ing. Tua tak ciang den ka mai-ah zong kigen khin. Ai tuam met nading, minthan nading, min deihna le sum deihna inah kipawlna suse pahpah in mu ing. Tua ciang mainawt zia ding tawm tua lamah gen le. I ngei bangin i ngei i om om leh a ngei mah ngei lel ni ci pen mu kai ve. I kikhel kul. Bang le bang le i kikhel kul. Tua banah i kim i pam kinak khel lo mahmah i ciangah i kikhel kei leh mi in hong zawn lo ding, hong nusia ding hi ta hi ve. A kua kua. Tua tak ciang a dang khatah huhna i lamet leh kumpite kiang khawng lamet leh kum 60 val sung bang pen hong et loh sang hi ci nusia cin mate zong um lamen pah khol lo. Gambua huhna i cih leh zong a kipat nading tawmtawm huh leh huh ven cin. Tua banah a zop nading pen ei le ei mah hi ding. A pualam pen nak lamet luat dinga ngaihsun khol lo. A pualam lamet leng kilungkia thei. Tua tak ciang i kose a mina hia taka conservation na kepcing nading. Tua takah i minam min kepcing ding hiah U Sianten zong gen. Cultural identity tua zong kepcing ding kisam ding. Tuate i gam i lei hi takah i an maw i gam. Tuate zong en i kep kei leh kuaman hong kepsak lo ding. Singkung lopa i kep kei leh kuaman hong kepsak lo ding. Tuate zong thupi ding. Tua tak cianginah i gamtat hoih nidang pen Zomi cih leng kimuang mahmah, zong hoih takpi, muanhuai takpi, zong thumang, tua tak ciang khem lo, zuau lo. Inn lam ko neu lai khawng tawh kikalh lo ahi ve. Tua tak ciang thu kikimna i bawlte zong lai tawh kibawl tektek se lo. I kam i cih leh tua pen i sih kei nak leh kip. I sih leh zong i nu i paten vaikhak inah tuate a tua lei i bakha hiam bang i kha hiam ci. Tua dana i character i nuntak zia i gamtat zia hoih mahmah. Tuate pen tun tampi tak kisia hi ve. Ko neu lai khawng tawh tuah nading tuate pen i min hoihte i kepcing ding kisak. Switzerland ka pai leh khuaneu ka pai cianga store na kihong inah sumbuk a ngak nam lo ve. Van deihten sum tawh va lei inah khiat dek kisam leh tua tawh sum ne lamau lamau kikhiat in a van ciahpih. Min ngak lo. Kawlgam pen kumpi in hong phawk sawn nai lo. Kawlgamah ei Khamtung gamah minam dang teng lo hi. Sian khawng ci leng Kachin tampi tak om. Sen aw, Kala aw, Kawl om. Kachin gam zong tua bangmah. Tua dan laka taine pine 14 et tu ciang Khamtung gam pen minam dang teng peuhmah lo. Ei bekbek. Kumpi nasem hong om tu. Tua cianga ei le ei kipuah leng a kipuah thei ding khat tua inah mu ing. Hih tawh kisai inah SWOT analysis a cih mate, strength, weakness, opportunity, threat. Ei mi sungah i thahatna bang, i thanemna bang, a pualam pana ei hong thanemsak ding bang, ahih kei leh a pualam pana huhna i lak theih nading etteh ial. Tuate pawl pen nasia taka i bawl kei leh ngaihsun tektek khol lo inah thu gen leng ciamnuih khawng tawh kizom zel ahih cianga lai mah tawh at suk leng i lungsim a ngaihsun le lai a i atkhiat kibang lo ahih ciang tua pen bawl masak ding inah i kawtse bang zong hanthawn nuam mahmah zong bawl khin kha ding. Mate, ahi hang a hun hong kikhel leh tua zong ei pen tua hangin ah i zat theih pah ding om ding a, tua hong nawngkaisak thei ding om ding. Tua tak ciang dang khat, tamaing pana tenkhangsa, tangthu pana, dena pen in zong gen, Arnold Toynbee gen, Dr. Tan Thawn, aman ah, Pamokha Dr. Tan Thawn, PhD, gongthu sau ma hoh, cia, a nunga, a min nunga at pai. Mipil mahmah khat. Tua pan zong, tamaing i sin pen i hai loh nading hi ci. Hia gentehna khat hong gen nuam ing. Tua leng i council te 62 kum hong kah. Deihsakna mam veve sam ve, a tawpna lamte huaihamna tamzaw ahi ven maw. A tungah pen bel deihsakna om. Ahi hang, bang tong lum le tu hiam cih leh socialist i hih cianga, amau kaya lo ta, ngiana lo ta cih minam nih bek leitung ang gual uh ahi ve. Tua tak ciang tangtung le tama le a lo tama cin minam nih bek kong uh. Tuate a ding bek kang hi na, thunei ding khempeuh pen tuate pan ang la. Tua i tak cianga a mai a teng tawh kituak khan ah pilna neite kizang kha lo. Piara khawng, saika hawl khawng, lo kho khawng, tua pen bel miune khawngah ulian pen kote a yong bangah ci leng tuni a kitel le zing ciang sihdan pia thei, tua zah daw kizang. Ahi cianga Kawlgam pen Asia gamah a hau mahmah, a nuam mahmah gam 62 a kipan thakhat a leitungah zawng pen i suahna tua hang hi. Amau bang thei kha lo hiam cih leh, England te pen na pil mahmah, 1400 le cih khawng amau colony na na nei khin ahi ve. 1583 khawng Newfoundland cih khawng amau gam na nei khin. Tua bangah gam tampi tak uk in ah leitung bupah seh li suah seh khat bang amau uk na na hi khin. Tua bang gam za nih val bang ok khit ciang Kawlgam hong tung uh ahi ve. Kawlgam hong tun ciang Tedim zong tung e. Maw, Falam, Khalkha zong, Sian gam zong, Kachin zong tung. Tuate bang ci uh hiam cih leh den ah, Senior Pastor Doctor En No gen, pilna. Pilna nei kei leh hi thei lo ding ciang a, ukpite ta sang a nang kahsak uh ahi ve. Amau sang kah nai lo ahih ciang pilna na deih thei nai lo. Pilna kisapna na na nei thei nai lo. Ahi hang a ukpite ta teng sang a na ut lopi a kahsak in ah, Khamtung ah zong kahsak, Kachin ah zong kahsak, Sian ah zong kahsak. Tibaw Sawbawte bang pen 1920 cih khawng PhD na na ngah khin ahi ve. Taunggyi ah zong Sawbawte tate bekbek a sang kah nading sang khat na na bawl un ah, tua tak a siapipa tanu pen Doctor Yin Wei, tua Tamara pa advisor maw, UNICEF a director a sem ngei. Mipil mahmah khat. Tua dan ahi ve. Mangkangten kum 200 bang Africa, Asia ah, Pacific ah mun khempeuh uk, uk dan na na siam lua ta. Hih cih leng gam sungah kilemna om ding, kikapkap se kei leh amau nuamsa uh ve maw. Singkhawng thoh ven cin, sumbawl ven cin, tua leng hau ven cin. Tua bangah ahih tak ciangah pilna nakpi tak ahih ciangah khang khat khang nih hong masa pah uh ahi ve. Tua pen pilna kisapna. Tua tak ciangin ah, hih pilna pen koici ngah ding? Development field hih phunphiu lamah kum 7 ka sung ka sep ah pen ka theihkhiat kei a ding a thak no bel thei khin kha ding. Leitung bup ah theory, gamzawng khat a hun tom pen, sum tawm bei pen, bangci leh khangto baih pen ding hiam ci a, a ngaihsut, a sep ciang uh a numei no khat sang kahsak un ci. Papi pen zong nei khol lo, ei Thang U Si zong hi lo. Ei Tedim lamte zong pasal thupi sak e, numeite mi mo khak lel ding khawng kici. Ahi hang leitungah pen tua theory, numei no khat sang kahsak ding theory. Tua pen tunin hi takah i kawtse zong a theisa a thei lote tua nakpi tak gen nuam ing. UNICEF ka sep lai-in ah galkap sungah aana kilutsak a kum cing lote kikhah kik. Tuate zong nakpi tak sem kha. Nargis lai-in zong, a nu le pa si aw bang aw, tak aw bang aw, huhna nakpi tak pia kha in. Tua sungah kipan pen naupang note sang kah kik ding. Tua hi. Tua sungah ei tapidawte hamphatna, i au di dai a, Khristian le Kawlte na ten khop ciang, Khristiante pen Sunday school khawng na na nei e, ECCD khawng na na nei e. Tua takah te bek gen nop mahmah. Gen leng a nu le pa min thei, koi takah teng bang thei. Tong le lam a kikhai. Buddhistte pen sam leng tai, kiopih zo lo. Tua hi ciangah ei heritage sinin maw, tapidaw sung i khankhiat khak zong hampha mahmah. Tua pen i zopsuak ding. Tua tak ciang numei khat a pil ciangin ah, sang a kah ciangin ah, an hong lim, an cidamna ding. Kawlgam sungah cancer a nihna i hih pen i an nek pana piang ahi ve. Tua a yaungte na cihte, zasan keute. Tua pen bel a keu tawh, keu lo tawh, a kipho tawh, a kisun kikin, tua sung pana lungno om in, tua pana sinnat tam mahmah. Tua takte zu ne theiten zu a cikna dia chemical kihel in ah, tua pen nidang a kum 4 kum 5 zu a nek den ciang uh a, zukhamte a ci a sang bawk a bang a ahihte pen kha 4 kha 5 tua ci ta. Nekna pana dam lohna, cancer ahi zong bang ahi zong tampi tak piang. Tua takte numeite in pilna nei leh hong siangtho ding, i an nek siangtho leh sung tholh nawn lo ding. Tua pen a baihlam mahmah. Siangtho kei leh pil ta leng maw, hau ta leng, i sung tholh ding, dam lo ding hi, gilnat nei ding. Puan hong khui thei ding, a tate hong pantah thei ding, a innkuan uh hong khangto ding, a innkuan khangto leh pawlpi khangto, a veng khangto, ama khua khangto, gam khangto. Tua pen Africa, Muslim ah zong, Sen gamah, India gamah, Asia gamah, Buddhist lakah, Christian lakah, tua pen kuamah in ah a nial loh, man kei a cih loh khat in ah, i khanto nop leh numeino khat sang kahsak ding, tua kipat ding, tua hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah gam khangto nih, classic ci ni in ah, a kinak gen mahmah, no zong tampi thei nuteh. Ghana le South Korea. 57 kum a mi khat sum tum a kikim uh ahi ve. Tua zawh kum 30 ciang a Korea ten ah Ghana te a zah sawm bang a hau zaw ta. Tun Korea pen leitungah economy pen a lian pen 11 hi ta ahi ve. Ghana pen a ngeina a ngei lala. Ghana pen cocoa nak pian mahmah, sui zong nei. Korea pen Tua ki, Japan gal, Japan ten uk. Tua tak ciang a kum 5 khit ciang Korea, amau le amau kikap, a gam uh phel nih suak, bangmah leisung sumpiang zong om lo. Tua pan a hahkat uh pen Japan te mah khelh ding hi ta. Hahkatna zong hi, biakna lam pan zong hi, cihtakna, kiciatna, pilna deihna, mi manpha sakna. Ghana lamah pen infrastructure cin lampi peuh, ci bang, inn peuh, mi sangin van thupi va sa zaw kha uh. Korea lam pen mi thupi sa uh, human development mate, human resource. Tua lam pana pen tu ciangah tampi tak hong khiat a, ei zong i gamah bangmah piang lo. Tua hi. Tua ciang i etteh dingin ah gam puah Singapore. 65 lotlaih i ngah pan zan mah ahi ve, sawt na hi lo. Lotlaih i ngah gam zawng mahmah, a ut lopi Malaysia den kipawl nuam lo ahih cianga Malaya le Singapore kigawm in Malaysia cih pana a hawlkhiat. Tua pana pen khangto khangto in ah leitungah corruption bang peuhmah leitungah tawm pen ngana hi thai ve. Asia lamah amah a gam khangto penpen uh hi ta. Bang hiam cih leh pilna hi ci ve. John Chambers a cih Cisco System te uh ka thah pan Lee Kuan Yew thu a gen ciang, internet le pilna pen leitung na khempeuh a kikim a, a van mai thei tua nam nim hi ci. Internet zat theih le pilna. Tua pen Lee Kuan Yew in thei khai ciangin ah, tatiah kaba a cihna pana, ei bang gam zawng pen pana a laihawl pawl kanto in pathama kaba thakhat a tungtosak. Tua gam pualamah etteh ding. Tuate gam sungah a phoihsi ka en nop, ka etteh nop ah tampi thei ding. Tulaitaka sit punlente, sit leilungte kumpi nasem hi lo ei ve. Piara khat lai khat zong thu nei lo. Ai awzan nei mahmah hi. Kumpite ban a cihmawh ciang amau kia va pai in amau va lem leh mi na thu ngai mawk uh. Tua pen za zong kisam tektek lo, sum zong kisam pah lo. Thong sua kum 10, kum 20 om pen sum nei lo ei ve maw. Ahi hanga thu nei mah uh, muanhuai, citak, kician, thuman banga gamta. Tua pen kiciansa mahmah hi. Tua ciang cawtu Zangkawmten thei ding hi ve. Sivui bek ahi ve. Sum pen haupi a hau tun, sum zong masa lo ahi ve man. Mi huh masa. Mi cimawhte kuamah deidan lo, tapidaw zong hi, hun man mahmah, hahkat mahmah khit. Tun pen sum a kipia pen zat khit zawh loh ding nei ahi ve. Tua ciang i kawtte zong mailam a na i sep leh no zong thei nu cin mate. Sum zong masa lo ding, cihtakna zong masa ding, mi muan ding zong masa ding, ciampel lo ding, hahkat ding. Tua hi leh pen bel min kua huh leng hoih ding hiam a ci a zong zong om. Ei lam pan sum koi pan kua nong huh tam maw i cih pen thu khat. A iang sum neiten a huh nuamten kua muanhuai tam maw, kua huh leng mi tampi a zel zo tam maw a cih om om. Tuate pen Kawlgam sunga etteh dingin ah etteh huai sa ing. Tua in den ciang zong dotna le dawnna om lai ciang a tawpna kong khumna. Internet pen, Google pen ni khatin mi teng 3000 bangin en ci ahi ve. En i en hiam maw? Tua pana pilna khempeuh a sunga page pen billion 8 bang om ci, teng 80000 bang om ci ve. Information nam kim lua, bom bawl dan nangawn om ei. Atom bom bawl dan na ding. Tua necktie khih ding nangawn om. Tua bang na nam kim om. Tua i zat theih leh tun Ooredoo teng pai ding, Telenor hong pai ding. Tena i cost te ka dot leh no koi ci ka Viber zang hong ci. Kawlgam leitungah a thumna ei Viber nang zat. Tua bangin zang thei peuh leng maw? Singapore te bangin thakhat in ah dutiya kaba sin kan tun, pathama kaba tungto ding hi hang. Bangmah pian lo hangin ah lungkiatna ngom lo hi. Kachin gamah na pian ciangin galveng ngei lo hi. Tua tak ciang i ngimna sangsak ding. August 28, 1963 kuma Martin Luther King, tuiphum pastor khat in ah, ka sun mang in ah ci, ka ngimna in ah ci, thu gengen, thu gengen in. Tua kum 45 ciang mivom khat, mikang gamah America tamara va suak kha hi. Tua ciang i ngimna sangsak ding, tua gen nawn. Tua tak ciangin ah ei Tedim mite, kei muhna hoih ka sak lo khat, Kawlpau kawm leng gawng siang thei mahmah. Tua pen hoih sa lo. Gal lai in ah Germany te pastor khat mah hi e, Martin Niemöller. Tua la khat na na phuak hoih mahmah. A masa in ah ci, Nazi te in ah, Hitler mite in socialist teng kankan un hong zong un man un ah, bangmah ka pau kei, kei socialist hi lo ka hi teh ci. Tua khit tak ciangin ah trade union te, tamega te, kongtuai tamega te, tua teng zong in ah, kei zong trade union hi lo ka hih ciangin ah bangmah ka kan kuat se kei ci. Tua khit tak ciang Jew teng zong le Judah te zong in hal. Tua zong kei zong Jew hi lo ka hih ciangin bangmah ka gen kei ci. A tawpna kei a man ding pai uh in ah, ken zong bangmah na ci kei hi lo ka hih teh, kei zong kuamah in hong cihsak lo in matna ka thuak hi ci. Tua ciang ei hong sukkhak pah ta kei le zong maw, man i sak kei le zong i gen ngam ding thupi. Dena U Sian in zong tua vai tampi tak hong gen e maw. Dinmun khat i neih ding thupi, dinmun a man khat maw. Tua pen a man lam i pan tinten ding, a man lo i sukkhiat tinten ding. Tua banin nungta leng, i gam a ding mailam hunah thakhatin khangto pah ni ci-in ah ka lametna hi. Lungdam. Thuman pha pi hong sung uh i siapite tung lungdam hang in ah. Tu-in ah